Иара даныхәыҷыз дԥырҩхар иҭахын. Аха лахьынҵас иоуит 25 шықәса амшын аҵаҟа арратә маҵзура ахысра. Иури Ачба изы февраль 23 ныҳәа дууп. Ари амш иахьа Аԥсны инарҭбааны иазгәарымҭозаргьы, иара уи аҽны хымԥада аԥшаҳәахьы даауеит, днеиааиуеит, хыԥхьаӡара рацәала агәалашәарақәа изцәырҵуеит. Аӡаҵаҟатәи атомтә ӷба аҟны 25 шықәса арра маҵзура ахысра ауаҩы иԥсҭазаараҿы ашьҭа ааннамыжьыр залшом. Иури иаб иоуп иабжьызгаз ари азанааҭ алхра. Гьаргь Ачба арепрессиақәа раан 30-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ааныжьны дымцар амуит. Аподполковник Ачба аԥсҭазаара акыр дкыднаҟьеит. Уи иԥсадгьыл ахь даныхынҳәуаз дбыргхахьан. Мой отец, он уроженец села Ачандара. В 30-х годах он вынужден был бежать с родины, будем так говорить. Но не только он, так сказать, его братья, Николай Батович, может быть, вы знаете, это другой там Садбей и прочие, они покинули своё село, так сказать, бежали. И мой отец остановился тогда в Баку. Вот там он начал службу в госбезопасности. Вот. Собственно говоря, и там его тоже достали. Он вынужден был, так сказать, тогда и уйти, так сказать, с работы. Но тут началась война, так сказать. Его снова призвали, так сказать, и вот он провоевал всю войну, так сказать. Вот где-то в 70-м году я только их перевёз сюда с матерью, так сказать. Иури Ачба далгеит Ленинградтәи арра мшынтә анџьныртә ҵараиурҭа. Анаҩс иҵара иациҵеит Севастопольтәи аӡаҵаҟа аӡсаразы иреиҳаӡоу арратә анџьныртә ҵараиурҭаҿы. Уаҟа аӡаҵаҟатәи атомтә флот азы аспециалистцәа азыҟарҵон. 1961 шықәса рзы Иури Ачба иҵара даналга, аӡаҵаҟатәи атомтә ӷбахьы ддәықәырҵоит. Иара имаҵура дахысуан СССР аҩадатәи афлот аҿы. Усҟан Асовет Еидгылаҟны атомтә ӷбақәа аԥырҵеижьҭеи хышықәса заҵәык ракәын иҵуаз. Тяжёлая была служба на них. Они были меньше приспособлены. Это уже потом, то есть вот то, что вы видели там на фотографии, моя последняя, где я служил, корабль, там уже и комфорт, и всё, что угодно было, так сказать. А лодки первого поколения были, так сказать, значительно хуже в этом плане. Может быть, вы помните, так сказать, года четыре тому назад говорили о том, что, так сказать, при транспортировке лодки на утилизацию с Гремихи в Мурманск она затонула. К-159. Вот это был мой первый корабль, на котором я, так сказать, начинал свою службу в качестве инженера по ОКИП и автоматике. Мы соревновались, так сказать, будем так говорить, с американским флотом, то есть это. Вот я, так сказать, там в Средиземном море был раз пять. Усҟан Асовет Еидгылеи Еиду Америкатәи Аштатқәеи аибашьра хьшәашәа ҳәа изышьҭаз аҭагылазаашьаҿ иҟан. Убри аамҭа хьанҭаан аӡаҵаҟатәи атомтә ӷбақәа инарыгӡоз анапынҵақәа еиҳагьы иуадаҩын. Всё это, так сказать, в тот период, в период холодной войны, значит, постоянный генеральный штаб держал, так сказать, в определённых точках, так сказать, определённое количество вот таких вот, ну, будем говорить, стволов, так сказать, так, на случай начала войны. То есть в случае начала войны, так сказать, достаточно было нажать на кнопку, чтобы выпустить все эти ракеты, так сказать, по определённым целям. Там уже были определены и цели, и всё, что угодно. То есть это, вот с этой целью, то есть с целью боеготовности, то есть так, нашей страны в тот период, то есть Советского Союза, вот находились подводные лодки, то есть на определённых рубежах, в определённых квадратах. То есть в боевой готовности были? Совершенно в постоянной боевой готовности. Вот начало войны, достаточно было, так сказать, получить радиограмму, так сказать, и нанести удар по определённым точкам. Убас 9 шықәса раԥхьатәи аӷбақәа рҟны арра маҵзура ныҟәигон Иури Ачба. Анаҩс аҩбатәи аранг акаԥтан Иури Ачба атомтә ӷба ахәбатәи арратә хәҭа акомандаҟаҵаҩс дарҭеит. Иара иӷба астратегиатә ҵак аман, иақәгылан абаллистикатә ракетақәа 16. Когда я уже стал командиром боевой части 5, это электромеханическая боевая часть, собственно говоря, в ведении которой находится вся энергетическая установка корабля, атомная энергетическая установка, все это корабельные системы, всю систему управления и прочее. Та лодка была уже, так сказать, с ракетами, с баллистическими ракетами стратегического назначения. Вот я уже плавал, так сказать, в основном в Атлантике. Ну, побережье, так сказать, Соединённых Штатов, так сказать, туда, южнее и так далее и тому подобное. Ҳәарада, ас еиԥш ихьанҭаз аус аҿы амашәыр ӷәӷәа зхылҿиаар алшоз аҭагылазаашьа ҷыдақәа аныҟалозгьы ыҟан, аха аӷба аекипаж ирылдыршон ицәырҵуаз апроблемақәа зегьы рыӡбара. Нас ишԥа, иҟалар алшон атомтә жәара, дара рнапаҵаҟа иҟан амилаҭқәа рлахьынҵа. Иури Ачба уи атәы аҳәара иҭахым, усҟантәи аамҭазы убас еиԥш иҟаз аинформациа ҳәынҭқарратә маӡан, уи зыраргамаз ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылар алшон. Однажды при пуске ракеты разорвало трубопровод забортной воды. И стала вода поступать в этот самый отсек. Тут фактически пуск ракет был, то есть это самое, ну, в определённый полигон. Нужно было выпустить четыре ракеты. А вот при пуске первой, так сказать, вот произошёл вот этот, это самое. И тут, так сказать, конечно, пришлось много повозиться с тем, чтобы, так сказать, лодку вернуть в нужное положение, так сказать, и произвести пуск остальных ракет. Был, так сказать, и это самое, в своё время пожар в первом отсеке, так сказать, а там находились в торпедных аппаратах, так сказать, торпеды с атомной боевой головкой. Был большой пожар, так сказать, так пришлось применить там систему пожаротушения. Ну, собственно говоря, справились и с этим делом. Были и другие, так сказать, ситуации, так сказать, такие в походе. Ну, выходили из этого. В тот период, так сказать, это было, так сказать, секретно, так сказать, и разглашать ни в коем случае, ни в коем разе не позволялось. Иҭаацәа дырҟәыҭхан, иахьеи уахеи мызла амшын аҵаҟа, еснагь гәҭынчым рада, уажәы-уашьҭан аибашьра азыԥшра. Абри аҩыза аԥсҭазаара акәын имаз Иури Ачба. Аха уи зныкгьы гәыҩбарак ҟаимҵеит, зныкгьы дахьымхәит иалихыз изанааҭ. Ну, тоска по родным, то есть об этом, просто говоря, не было времени думать, потому что если вернёшься, значит, вернёшься нормально, значит, что. 25 шықәса адгьылбжьаратә мшыни Атлантикатәи аӡқәеи рыҟны Иури Ачба иӷба арратә дҵа нанагӡон, иахьчон атәыла ду аҭынчра. Постоянно в напряжённом состоянии находились, то есть это. Обычно, то есть, все неприятности происходили уже в конце службы, боевой службы, то есть, когда возвращались. Люди, так сказать, уже как-то так уставали, теряли бдительность, и все, так сказать, неприятности, они случались именно в эти моменты. 1985 шықәса рзы Иури Ачба имаҵура ахыркәшан иԥсадгьыл ахь дхынҳәит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан декабр мза инаркны Иури Ачба Аԥснытәи арратә мшынтә мчрақәа ркомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Уи иԥышәа ҳарак атәы далацәажәо Владислав Арӡынба иҳәахьан, Иури Ачба еиԥш гәыԥҩык аԥсуаа ҳамазҭгьы, шьҭа аибашьра ҳаиааихьазаарын ҳәа. Да, мы перехватывали все суда, которые шли, это самое, в Грузию и из Грузии, то есть это, заворачивали их, так сказать. И в Пицунде заворачивали, и в Сухум заворачивали. Вот таким образом забрали такую же баржу, так сказать, уже, так сказать, это самое, которая шла, так сказать, из Тбилиси. А на ней, так сказать, прятался один из грузинский полковник, так сказать, разведчик, так сказать, его тогда, так сказать, забрали. Вот. Эту баржу потом тоже переоборудовали мы, так сказать, сделали из неё десантную. Вот на ней мы высаживали тогда две баржи, так сказать, тогда пошли вот на Тамышскую операцию. Но потом, так сказать, блокировали аэропорт. С моря, так сказать, уже они прекратили, это самое, все посадки самолётов, так сказать, потому что были, это самое, два самолёта были сбиты. Ус 1996 шықәсанӡа. Ҵыԥх Урыстәылатәи атомтә ӷбақәа 50 шықәса рхыҵра амш азы Иури Ачба ианаршьеит аҳаҭыртә медал. Уи инаҷыданы Иури Ачба ианашьоуп СССР арра маҵзураҿы илшамҭақәа рзы амедал, Аԥсадгьыл амаҵзуразы аорден уҳәа хыԥхьаӡара рацәала егьырҭ аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан илшамҭақәа рзы Леон иорден. Иахьа Иури Ачба 71 шықәса дырҭагылоуп. Уи ирратә маҵзура ишьҭахьҟа инхазаргьы, урҭ ашықәсқәа лассы-лассы дырзыхынҳәуеит игәалашәарақәа рҿы. Иагьигәалашәоит гәыблыла. Ну, сегодня, так сказать, кроме памяти, так сказать, собственно говоря, никаких таких нету, так сказать. Но для вас это праздник, так сказать? Конечно, конечно, праздник и воспоминания. И воспоминания. Приятные? Конечно, приятные. Потому что вся жизнь уже там осталась, в этих воспоминаниях. Февраль 23 аҽны Иури Ачба арра ицахысуаз иҩызцәеи иареи, хымԥада, ҭелла еидныҳәалоит. Аҩбатәи аранг акаԥдан Иури Ачба игәалаиршәоит асоветтә ари арратә мшынтә флоти рымшныҳәа февраль 23 дшаԥылоз атәы. С утра построение, подъём, торжественный подъём военно-морского флага. Ну, потом, так сказать, мероприятие. Собственно говоря, подводникам, так сказать, положено каждый день 50 грамм вина. Вот мы и отмечаем. Каждый день, так сказать. Праздничный, значит, 100 грамм, да? Ну, праздничный 100 грамм. Да. А что это за знак у вас? Командир подводной лодки. Знак командир подводной лодки. Этот знак даётся допущенному командиру корабля и допущенному командиру боевой части 5 корабля. Иахьа Иури Ачба хҩык ахшара драбуп, имоуп амоҭацәа. Уи игәы иаланы иҳаиҳәеит иҷкәынцәа аӡәгьы иара изанааҭ ахьалрымхыз атәы. Мой сын, так сказать, поступил в Одесское мореходное училище в Одессе. Ну, отсюда, по лимиту. А тут начался развал Союза. Пришлось, так сказать, там прервать учёбу, уехать и вернуться сюда. В конечном итоге стал каким-то коммерсантом. Иури Ачба дуаҩ ҭынчуп. Уи дреиуам ахӡыргара бзиа избо ауаа, иажәа раӡоуп, имыцхәцәам. Иури Ачба агәра ганы дыҟоуп имоҭацәагьы иара иеиԥш аҭакԥхықәреи аԥсадгьыл ахьы абзиабареи шроуа ала.